Sorpresa en la BUAP. Comisión de Auscultación avala a Beatriz Gutiérrez Müller, mañana va a la entrevista. Al finalizar la doble jornada en la Comisión de Auscultación en la BUAP, la sorpresa es que entre los 9 perfiles avalados para acudir a entrevista por cumplir requisitos de idoneidad, además de la actual rectora Lilia Cedillo, se integró a Beatriz Gutiérrez Müller, y es que su nombre ahora aparece como una posible aspirante a la rectoría de la BUAP, junto con la favorita, la actual rectora Lilia Cedillo, quien tiene posibilidad de reelegirse. La convocatoria para la elección estableció 2 jornadas para que la comunidad universitaria postulara candidatos de manera física o electrónica, por lo que el nombre de Gutiérrez Müller fue avalado para acudir a la entrevista que deberá realizarse el día de mañana a las 13:45 horas. Las citas arrancan a las 10 horas y comienza con Laura Alicia Barroso. A las 11:30 horas, la rectora Lilia Cedillo, y a las 13:45 está citada Gutiérrez Müller.